Biswanath along rialong Minister Pijus Hajorika Sodak pen hukum piderapi Raikom asai ketum Biswanath Sariali town along ing tangkring pen sai kaceklem. Koilamati ahawaralong JJM scheme pen rara tumaphan lang ki piasai kesai oi. Kuki klempar asong UPRF methangang bong kacheteng theng dut ajok innut abang pu apran kedam nang. Korkanti alangroi lang kethe pik ajok dolong ponrai anpin. Neliberta thanbang Sondro Singh Rongpi. Apramsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat donapan kardom nang pajeriklo. Tangta pini arsik jit lapan soda ga berta non angton pen arjikta. Pini kechengsi arsik jit lapan soda ga berta lapuhenlo. Kuki Kempar asong United People Revolutionary Front T-Hek pen UPRF asong methang angbong kacheteng kheng dut ajok innut abang pu apran kedam nang. Lakhai ingkoi raisi Borjan constituency ke parlo Singhason nalong Kuki Klempar asong United People Revolutionary Front T-Hek pen UPRF klembang puatum methang angbong cheteng kheng dut ajok adimamat innut abang pu apran damjilo. Labangso abirta dilai police station Raikom asai khatum birta arjulongsi tong sekot pen adim anpale dunsi kitilot abang arpum Raikom asai khatum chepari deng ponsi bokajan se kelang ahem an pondetlo pusi SDPO John Das pen pachinipon lapen apitu abang arpum postmortem report aphanpura Dipu Medical College and Hospital an pontu pusi pherang ki aphan Raikom asai khatum birta nang pachinidun. Pianglong Puloni pen Orun Indikatha report Biswanath Karbi live. Pinyadun thu arsik jira berta non angton pen ajikta. Karbi anglong along rin nilif lem along awe kachi bung kachesan asam chom ahir engtang ragajok kongchun bang arpu pen cheu nangkoklo. Lakhai ingkoi rapon nilip MSC constituency ke parlo nilip lem non malam asan chom abe kachi bungka chesan dode sang se kaching wai pahem so ajok hurcho dut anpin Meipula pen kongchun bang songni abe asan chom kahuri sayalong ratchari asong atum ale choen dunde pin pen waidak pen kangsai dunjia phan lapen food and civil supply atum lapen anparta council atum peder de pin pen kangsai dunvekji aphan lapen kechok che kangsai pamikaji aphansi nilip arat ahin pen kachuningri padopon Jongsi chingwai papra pre plote nilip arat thurpak pen ingsai pondetji lasi non prabjin pen joy kalipin pen election kalisita selection positame nilip arat phan klardak alam pachini vek nangji kalite nilip arat kloikre puta pachini dun kiramtang election selection abirta kachini kawedet ajoksi pini lapuson alam klangnang koklo puta haddak araratum pachini thu alam thai thanji Bila alam tu sekolah pergi ni, ini son cipidar. Nang limen son. Limen rolling. So kira lem salong komento nikal masih kiklem nun pangceng na. Na 2003. 2003 nikal pen. 2003 pen non 2021. An lo di. So kila nilip lems kong chun bang at kiklem lo. Kiklem lo. Koson ban si nang lilabang so arpu chehek lot lo lapu so puthak khan so puthak ni bhan sokot nang pilo ni ri so jipidar la sokos long soket notice long son trok ki jong pondo lapu la so alam bang kona hok asalam bang ke abosto alolang pote state bank abang ke jone kona bi lapen Isi bangke la loan buka loan ke nilidin kali laga prang tiro mana jin tractor dan truck asal loan
lagi nili sia jak tu bong nili detik nili cari tik ke so lem lo loan refund bong ason trok aputhak nang ni than et thagi ma lapen ala chairman Roma VP la tali di dia nang ni pia lapen so bangke hala sang bang ekonomi pulo lage DDS pen pulo la ekonomi thon de ade piritha pulo ni di beda lage akona jiwan to amane sang pithu tela bang soket notice bang ke not pensina pali la la balon de alon dek chairman pen de Tare la chairman hoi pen si labang so soket nane han nak pali ma mate office ang song pen lage lage balon sui doko po balon ha puna pa po chairman pensina pali man labang so soket notice long long ma sinang libang ke tong sekot pen check plot lo check plot lo ye sanji pidel non ke nang li chukela lem salong ke kong chun mang arpu avelo pen ala tu itu no iklam ya bang kalang tu chini lo lem ba ling ta la ke le hin me ke thang pati ta velo Karbi Anglong Choki Holapen O'Nilson Rongpha Report Biswanath Karbi Live Pini adun to arsik jit abirta non puthot angton pen arjikha Biswanath along rialong Minister Pijus Hajorika Sodak pen hukum piderapi Raikom asaikiatum Biswanath Sariali town along ingtangkring pen sai kacheklem Bini adun to arsik jit apan sodaga betan non angton pen arjikha Karbi Anglong along ri lakha inkoira phon nilip MSC constituency ke parlo koila mati ahawar along sarkar pen JJM scheme ahin pen kemisen alang kijun longjia phan pura rong doana phai doana phan pi pajir bono bonta ke claim ke sayoya jok hadak araratum kaningri hangjon pin Jal Jivan Mission mate tihek pen JJM scheme pen adon ahem tikup an pale rok kijun alang awar sai rarat phan ke long pamejia phansi sarkar pen panong pilo Lason thak si koila mati ahawar joira mingtiarong wo phongasar terona rong lapen dhonira mingtiarong atuma phan kadogwe don pharoisira thomkep adona phan piponlo pulo bonta awe Kiramtang aru lapen vosik achiklo malom pensi keron pangcheng ponlo along pen edon along voter ID banghini do pulote pipe hini edon vet along piponden labangso non akimi JJM scheme asai ke claim abang contractor amen ke Rahul Saha henlo langkidu adim pen lang kepang pen angkro along lapen filter adim do bonta filter angkro ke parja phamchot laso angkro along ketersi theklong laso alang angkro ahem tap kibi adim ke Jacob teron ahem along le along si kemlo laso along le anam nang pidat po pulo bonta pini arnianta sikai sita pipon pelang puta along le ahem photum chethanpon Karbi Anglong Autonomous Council PAC Department pen kedam tang aningkan ko an pen lodeke kipibom alang ke ahut don thom kep sose arar tumsi longbom lo bonta alang pong hini dokoglo lang pong ihi anat lang do pulote ihin anat ke lang ave ar nisi ninianta lang kelong le do pusi lang kelong dun vek arar atum pherang ke thengno nang pachini dun la ba ni le chinin de nang le phanang than kang he de nilita aji dunde aku nili phana nang than the kod labang chini dunde nili tungme thai lon teng de labang so lang ting ki hola dak filter adim mang lang ter pik ik thur labang so lang yong si rar phan ro no bang te labang he kiso kapre akiso longpo asi nang le so hin labang so putha ko pilo pui ke la so la putha bang na tum yong si ang bori dun ni nang klem dun te labang so la bang ke nang sapha nang po lang ke me pinang po
labang Kalau te nili cot kali lo nili ta ake mer lang nili phana nang pitikang ke asa tengki lang nili phana nang pitikang cho angke mo nili hitala dak pen nili dat cot kali lo kadu gavita kisu long po lang ter si jun long proi po nang li lang long don ke utarai di pipen sila bangso lang pep isinang pilagadi hutara di pagni lo eta pagni pidun ta kadu gawe long mang ke hini si pica eta me nili ga adida pagni hita pep na pidai sivet akoi siveta hapo ake me penana pitadila tengki lang ke ter sinang lang Pana pide. Karbi Anglong Choki Hola Pen Onilson Rongpha report Biswanath Karbi live. Pini adun tu arsik je lapen sodag betan non putot angton penarjikta. Biswanath Karbi live along kachepai hempu Chief Advertising Manager Dhananjoy Be Ani Sarpi Cancer ke su kachalong lok ajok asang tet jutkoklo. Atumi jakong ni phai crazy bom kuru arni ajo por phai sir kebra achiti malom Biswanath Karbi live kachepa hempu Chief Advertising Manager Dhananjoy Be Ani Sarpi katu bepi cancer akeso kachalong lok ajok simlir apete sangtet chandam joilo Lasi Biswanath Karbi live ahemtun ahin pen karlitang katu bepi akarjong chomrong mealong dimklong kemi kelong donji aphan pura rana malong hirjume hang pidunlo Pini adun tu arsik jita bertan non angton pen arjikta Karbi Anglong alongri lakha krepom Mahamaya constituency EM Lunsing teron ahin pen Mahamaya kirdat ahem lapen bam pothar polling station arlo Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso Kangpupon Lakha krepom Mahamaya constituency EM Lunsing teron ahin pen pini jakong ni phai krehini Mahamaya kirdat ahem lapen bampothar polling station arlo along Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso Kangpupon Bangsolam Kachetongdun Dogmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron BDC Chairman Rajesh Teron BDC members Phirbison Ko Anparta Bharatiya Janata Party Asong claim bangphu bangphiatum chetongnon se RT dojopen sai pachunpon Anparta Mahamaya kirdat ahem mate Mahamaya thananam ahem kepalang mesenji aphan mate nongnam pachethang klongji aphan pura EM Lunsing teron ahin pen solar open stage parking place visitor restroom Anparta towe sitame Assam darshan ahin pen sai klempon bomlo pusi nang pachinidun Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi live Piniadun to arsik je lapen sodaga birta lapui khenlo Karbi Anglong along ri lakha krepli Korkanthi constituency lapen lakha krethom langhin constituency angbong Korkanthi alangroi langkethe ajok dolong ponrai ajok hadak aradatum kacheling kisung kephona Lakha krepli Korkanthi constituency lapen Lakha krethom langhin constituency angbong Korkanthi alangroi arbe kejang pik ajok langkethe pen ajok dolong langponrai Lasi pupu parai harai kedamji aphan hawar araratum kacheling kisung lapen ihin arat RCC adolong selam bomta langkethe pen ajok kisung anchot takali dolong kehino ajok jirlo phirlo keso keone tame kedamji aphan tame hawar araratum kisung kache chaknang Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live Pini prime time abita lan si kangton iglo kaddo be phanda kurbang thula pen dome thakme